Que ce monde demeure. Je redresse une branche qui s'est rompue. Les feuilles sont lourdes d'eau et d'ombre, comme ce ciel encore d'avant le jour. Ô terre, signe désaccordé, chemins épars, mais beauté, absolue beauté, beauté de fleuve. Que ce monde demeure malgré la mort, serré contre la branche, l'olive grise. Que ce monde demeure, que la feuille parfaite hurle à jamais dans l'arbre l'imminence du fruit. Que les huppes, le ciel s'ouvrant à l'aube, s'envolent à jamais de dessous le toit de la grange vide, puis se pose là-bas dans la légende, et tout est immobile une heure encore. Que ce monde demeure, que l'absence, le mot, ne soit qu'un à jamais dans la chose simple. L'un à l'autre, ce qu'est la couleur à l'ombre, l'or du fruit mûr, alors de la feuille sèche, et ne se dissociant qu'avec la mort, comme brillant ses hauts quittent la main où fond la neige. Oh, que tant d'évidences ne cessent pas, comme s'éteint le ciel dans la flaque sèche. Que ce monde demeure tel que ce soit, que d'autres que nous prennent aux fruits sans fin. Que ce monde demeure, qu'entre à jamais la poussière brillante du soir d'été dans la salle vide, et ruisselle à jamais sur le chemin l'eau d'une heure de pluie dans la lumière. Que ce monde demeure, que les mots ne soient pas un jour ces ossements gris, corrompt, becqueté, criant, se disputant, se dispersant, les oiseaux, notre nuit dans la lumière. Que ce monde demeure, comme cesse le temps, quand on lave la plaie de l'enfant qui pleure. Et lorsque l'on revient dans la chambre sombre, on voit qu'il dort en paix, nuit, mais lumière. Bois, disait celle qui s'était penchée, quand il pleurait confiant après sa chute. Bois et couvre ta main, ma robe rouge, que consente ta bouche à sa bonne fièvre. De ton mal, presque plus rien ne te brûle. Bois de cette eau qui est l'esprit qui rêve. Terre qui vint à nous les yeux fermés, comme pour demander qu'une main la guide. Elle dirait nos voix qui se prennent au rien l'une de l'autre, soit notre suffisance. Nos corps tentent le guet d'un temps plus large, nos mains ne sachent rien de l'autre rive. L'enfant naisse du rien du haut du fleuve et passe dans le rien de barque en barque. Et encore, l'été n'aura qu'une heure, mais la nôtre soit vaste comme le fleuve, car c'est dans le désir et non le temps qu'à puissance l'oubli et que mort travaille. Et vois mon sein nu dans la lumière, dont les peintures sont...